Jangan tunggu paru-paru penuh lendir. Batuk kering dan dahak membandel bisa bikin napas makin gak nyaman. Pernah gak sih batuk kering berhari-hari, tenggorokan terasa gatal, dada terasa berat, dan lendir seperti menumpuk tapi susah keluar? Kalau dibiarkan, kondisi ini bisa bikin tidur gak nyenyak, badan lemas, dan aktivitas sehari-hari jadi terganggu. Nah, ada resep rebusan rempah sederhana yang banyak digunakan sebagai minuman pendamping untuk membantu menghangatkan tubuh dan melegakan tenggorokan. Bahan yang dibutuhkan: 3 siung bawang putih, 3 siung bawang merah, 1 ruas jahe sebesar ibu jari, 1 batang kayu manis, 1 buah jeruk nipis, 500 ml air. Cara membuatnya sangat mudah. Pertama, kupas bawang putih dan bawang merah lalu cuci bersih. Setelah itu, geprek jahe agar sari-sarinya lebih mudah keluar saat direbus. Masukkan bawang putih, bawang merah, jahe, dan kayu manis ke dalam panci yang berisi 500 ml air. Rebus dengan api kecil hingga sedang selama sekitar 10-15 menit sampai aroma rempahnya benar-benar keluar dan air sedikit menyusut. Setelah matang, matikan api lalu saring air rebusannya. Tunggu hingga hangat. Kemudian tambahkan perasan 1 buah jeruk nipis. Aduk perlahan dan minuman herbal siap dikonsumsi. Kenapa banyak orang menyukai kombinasi bahan ini? Jahe memberikan sensasi hangat yang membantu membuat tenggorokan terasa lebih nyaman. Kayu manis memiliki aroma khas yang menenangkan dan membuat minuman lebih nikmat. Bawang putih mengandung senyawa alami yang sering dimanfaatkan untuk membantu menjaga daya tahan tubuh. Bawang merah juga sudah lama digunakan dalam pengobatan tradisional rumahan. Sementara jeruk nipis memberikan rasa segar dan membantu mengurangi rasa tidak nyaman pada tenggorokan. Minuman ini paling nikmat diminum saat masih hangat, terutama pagi hari atau sebelum tidur malam. Jangan lupa, selain mengonsumsi ramuan ini, perbanyak minum air putih. Istirahat yang cukup